Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada teman-teman yang menonton video ini. Tajuk video pada hari ini adalah Kota Badan, Doa Pengampun Naga. Apakah sebenarnya amalan ini dan bagaimanakah ia dilakukan? Sila lihat video ini selanjutnya. Sila subscribe, like dan komen di ruangan dan butang-butang yang terdapat di bawah video ini. Doa pengampun naga adalah satu contoh amalan jabat diri, doa perisai, pagar diri atau kota badan tadi ya teman-teman. Bacaan amalan ini berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Naga ulit, naga ulang, timbal dengan naga salah. Tahan kulit, teguh tulang, kapas datang, batu menanti. Sukat seperti batu, cepat seperti kilat. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jika kita lihat pada bacaan amalan ini, nampaknya ia merupakan doa berkias bahasa Melayu lama, yakni juga dipanggil jampi. Dimulai dengan bismillah, diakhiri dengan keberkatan dua kalimat syahadah. Sementara ucapan doanya disampaikan dengan cara berkias, punya maksud tersirat di balik kata-kata yang tersurat. Begitulah cara orang-orang tua kita dahulu kala menyampaikan hajat di hati mereka. Sangat bersantun, tutur katanya amat beradab. Sayang sekali ia telah hilang di telan zaman. Pertama, persediaan diri sebelum pengisian. Jabat diri atau kota badan merupakan jenis amalan yang sukar dikuasai. Jadi itu sebelum melakukan pengisian terhadap keilmuan seperti itu haruslah dimulai dengan persediaan awal pada diri sendiri. Ini tidak lain adalah untuk melengkapkan diri sendiri agar apa jua amalan yang sukar mudah menjadi. Dengan melengkapkan diri sebegitu, kualiti seseorang pengamal akan meningkat secara umumnya. Ia penting kerana kualiti pengamal itu tadilah penentu keberhasilannya seterusnya. Baik apa jua amalannya di kemudian hari. Berikut saya senaraikan keperluan-keperluan yang harus ada pada seseorang pengamal sebelum penerimaan, yakni pengijazahan sesuatu amalan yang sukar. Seterusnya proses pengisian dilakukan. Itulah yang saya maksudkan dengan persediaan pada diri sendiri atau melengkapkan diri tadi ya teman-teman. Pertama, mendalami ilmu tauhid atau usul atau Islam, iman dan ihsan agar terhindar dari kesyirikan dan tetap di jalan yang lurus. Kedua, memulakan setiap sesuatu dengan bismillah agar setiap amalan itu adalah lillahi ta'ala. Ketiga, menjauhi keluh kesah yang mengeluh agar menjadi seorang yang reda pada ketentuannya. Keempat, menjauhi amarah kerana amarah adalah tingkat terendah pada roh manusia, yakni roh amarah. Sedangkan seseorang pengamal harus mensasakan berada pada tingkat 4, yakni roh tenang, atau 5, yakni roh reda. Kelima, melakukan suruhan wajib, meninggalkan larangan haram dan merutinkan amal ibadah sunat. Kerana ia merupakan jalan ke arah mendekatkan diri kepadanya. Dialah penentu terijabahnya doa atau amalan kita nantinya. Tiada yang lain selain dia. Keenam, zikir tetap di hati atau di lidah pada apa jua situasi kita. Dengan itu kita menjadi tenang, mudah menilai dan dapat berfikir dengan baik. Malah 1001 faedah dengan berzikir ya teman-teman. Contoh-contoh zikir yang baik adalah seperti kalimah tauhid, yakni la ilaha illallah. Salawat Jibril, yakni sallallahu ala Muhammad, surah Al-Ikhlas, ayat 4 atau lain-lain. 7. Penyucian hati pada pengamal akan terjadi kerana istiqamah zikir dan kebiasaan yang dilakukan melalui cara-cara di atas tadi. Hati menjadi bersih suci secara beransur-ansur. Ia, yakni hati, adalah panca indera yang keenam. 8. Penyucian hati yang berlanjutan akan memungkinkan terjadinya mukasyafah, yakni halangan tersingkap. Seterusnya terjadinya musyahadah, yakni penyaksian tentang rahsia-rahsia alam. Ini terjadi susulan pengamal telah menjadi peka, yakni muhadarah kerana mata hati telah terbuka. Ia juga dipanggil mata batin. 9. Pengamal yang menjadi peka tadi akan dapat merasakan kehadiran tenaga ruh pada dirinya. Ia adalah tenaga ketiga dalaman diri pengamal sendiri, menyusul zahir dan nafas. Dari itu dapat dimajukan, yakni tenaga ruh tadi.
Kesepuluh, kepekaan pada pengamal tadi menjadikannya mengetahui setakat mana tingkat ruh pada dirinya. Jadi itu dia sadar bahwa ia boleh ditingkatkan. Jalannya tidak lain adalah dengan mendekatkan diri kepada penciptanya, yakni Allah. 11. Dengan mengetahui setakat mana tingkat ruhnya itu, pengamal dapat membuat pilihan. Terletak di tangannya sendiri sama ada kekal begitu atau meningkatkannya. Jika jalan pilihan adalah meningkatkannya, bermakna dia harus lebih lagi mendekatkan diri kepada penciptanya, yakni Allah. Arah tujuan adalah pada tingkat 4, yakni ruh tenang sekurang-kurangnya, atau tingkat 5, yakni ruh reda sebaik-baiknya, malah lebih baik lagi jika lebih daripada itu. 12. Ruh menjadi 7 tingkat nafsu-nafsi apabila ditiupkan ke dalam jasad manusia. 7 tingkat nafsu-nafsi adalah seperti berikut. Pertama, nafsu amarah, yakni ruh amarah. Kedua, nafsu lawamah, yakni ruh sedar. Ketiga, nafsu mulhamah, yakni ruh lemah. Keempat, nafsu mutmainah, yakni ruh tenang. Kelima, nafsu radiyah, yakni ruh menerima atau reda. Keenam, nafsu mardiyah, yakni ruh diredai atau radiyallah. Ketujuh, nafsu kamilah, yakni ruh sempurna. Begitulah ringkasan tentang keperluan-keperluan yang harus dicapai oleh pengamal agar amalan atau ilmu-ilmu yang sukar mudah menjadi. Itu jugalah yang saya maksudkan dengan persediaan pada diri sendiri atau melengkapkan diri itu tadi ya teman-teman. Yang harus ada pada seseorang pengamal sebelum penerimaan yakni pengijazahan sesuatu amalan yang sukar, seterusnya proses pengisian dilakukan nanti. Walaupun begitu, pertolongan Allah yakni Ma'unah atau Nasrullah boleh datang dalam pelbagai keadaan pada bila-bila masa sahaja. Terpula Allah menentukan segala-galanya. Maknanya cuma Allah sebagai penentu doa atau permohonan seseorang hambanya bila dan di mana dia mengijabahkannya. Walaupun pengamal itu mungkin tidak mampu mencapai keperluan-keperluan tadi, ia boleh terjadi dengan izin Allah ya teman-teman. Apalagi jika pengamalnya seorang yang yakin sepenuh hati pada amalannya itu, pokok pangkalnya adalah dengan izin Allah. Saya teruskan dengan cara pengisian amalan ini, yakni doa pengampun naga. Kedua, pengisian amalan doa pengampun naga. Sebelum menjelaskan lanjut, sila hafal dahulu bunyi bacaan doa pengampun naga pada awal video tadi ya teman-teman. Menghafal maksudnya bertujuan agar apa yang dibacakan atau diucapkan di lidah itu dapat dirasakan di hati dan terbayangkan di fikiran. Dengan itu penghayatan boleh terjadi. Ia menjadikan sesebuah amalan lebih berkesan dan cepat menampakkan hasilnya. Pengisian amalan ini yakni doa pengampun naga yang bertujuan sebagai jabat diri atau kota badan harus dilakukan selama 40 hari atau malam berturut-turut. Lakukanlah dengan tenang, yakin dan sabar. Perkara-perkara yang harus dilakukan adalah seperti berikut. Pertama, setiap selepas sembahyang fardu yang 5, bacakan. Pertama, surah Al-Fatihah 1 kali. Kedua, surah Al-Ikhlas 3 kali. Ketiga, doa pengampun naga 33 kali. Kedua, lakukanlah tahajud setiap malam yakni sepertiga malam dan setelah selesai bacakan seperti di bawah. Pertama, surah Al-Fatihah 1 kali. Kedua, surah Al-Ikhlas 3 kali. Ketiga, istighfar yakni Astaghfirullahalazim 200 kali. Keempat, bismillah yakni Bismillahirrahmanirrahim 200 kali. Kelima, kalimah tauhid yakni la ilaha illallah 200 kali. Keenam, doa pengampun naga 1000 kali. Lakukan pengisian amalan ini selama 40 hari berturut-turut. Setelah semuanya selesai, maka tamatlah tempoh pengisian amalan ini. Tahniah, teman-teman telah pengkhatam amalan doa pengampun naga ini. Jadi bolehlah diamalkan pada bila-bila masa yang dirasakan sesuai. Ketiga, setelah khatam pengisian doa pengampun naga. Setelah pengisian amalan ini dikhatamkan oleh seseorang pengamal, maka bolehlah ia diamalkan pada bila-bila masa yang dirasakan sesuai, yakni untuk penjagaan diri sendiri setiap hari.
seperti semasa ingin keluar rumah, semasa turun bekerja, sebelum pergi berburu, sebelum bertemu dengan musuh, sebelum ke hutan atau ke laut, sebelum memandu kereta atau lain-lain. Ia boleh juga diamalkan pada masa-masa terdesak seperti semasa berasa cemas, semasa berhadapan dengan mara bahaya, semasa berhadapan dengan musuh bersenjata, semasa berada di tempat rusuhan atau lain-lain. Tujuannya adalah untuk penjagaan diri dan itulah fungsi kota badan dan jabat diri begini. Malah senjata musuh boleh menjadi tidak berfungsi dan tidak mencederakan dengan izin Allah berkat wasilah amalan tadi. Caranya adalah dengan meniatkan tujuan kita mengamalkannya sambil membacakan doa pengampun naga tadi sebanyak 3 atau 7 kali pada air mandian, air minum, atau bacakan saja sambil menghembuskan pada tubuh badan pada bila-bila masa yang dirasakan sesuai tadi. InsyaAllah akan menjadi dengan izin Allah. Begitu sajalah perkongsian saya tentang sebuah amalan kota badan doa pengampun naga itu tadi ya teman-teman. Jika suka dengan video ini sila subscribe, like dan komen ya. Semoga bermanfaat perkongsian ini untuk menambah ilmu pengetahuan dan amalan lillahi ta'ala kita. Sekian saja saya akhiri dengan Assalamualaikum.